zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Genesis dal 22 caang khat in caang 18 ka rel lai. Genesis dal 22 caang khat in caang 18 ka rel lai. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i, Abraham, tiah a ti i, Abraham nih Bawipa, na chimmi bia ka ngai ko, tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i, Na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal, cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai, a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih a laa kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimmi hmun lei ah khan kal aa thawh. A ni thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lamhlapi khin a hei hmuh. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hi kan rak um u, khika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai, a ti. Cun Abraham nih khangh thawinak ca ding thing cu Isak kha a phorhter i amah nih mei le nam kha a put hna. Cuticun hmunkhat ah an pahnih cun an kal. Isak nih khan a pa cu ka pa tiah a ti i a pa nih cun hawi ka fapa tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cun um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun a ti. Abraham nih cun Pathian nih a khaan te ko lai ka fapa tiah a leh i cuticun an pahnih cu hmunkhat ah an kal lengmang. Bawipa nih a chimmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cu a chiah cun ka thah lai tiah nam a vun i lak ah khin Bawipa vancungmi nih vancung in a run auh i Abraham, Abraham, tiah a ti. Abraham nih a si, hi ka kum ko, tiah a leh. Vancungmi nih cu ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na ka um lo caah Pathian nawlngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngal, tiah a ti. Abraham cu khua a hei hoih i tukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmuh a hei fuh i a va lak i a fapa can ah khangh thawinak ah cun a thawi. Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khan ko tiah min a sak i atu chan tiang zong mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khan ko an ti tawn. Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung a voi hnihnak a run hran i Keimah nih keimah min hrimhrim biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha pek sian lo na ka um lo caah thluachuah tampi kan pek lai. Van i arfi zat le rili kam i thetse zat khin tefa kan pek lai. Na tefa nih cun an ral kha an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuah ka pe ve tiah an ka nawl lai. Hi vialte hi nangmah nih ka nawl na ngeih caah a si, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi hna, tuzan ah Kan dihlak tein Pathian vel i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun kannih kan rian cu Pathian lamhruainak zulh a si. Kannih kan rian cu Bawipa nawlngeih hi a si. Cu bantukin Bawipa a rian cu a biakam tlinter kha a si ve timi in tuzan ah Pathian vel i hrawmṭi ding kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Genesis dal 22 caang khatnak kan relmi khan Pathian nih Abraham cu a hneksak a ti. Pathian nih Abraham cu a hneksak a ti. Bawipa nih a fale hi a kan hneksak lengmang. Kan thinlung ah hin zeidah a um timi hngalh a duh caah hin Bawipa nih hin a kan hneksak lengmang. Kan zumhnak a ṭhen khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a kan hneksak lengmang. Bawipa, na chimmi bia ka ngai ko tiah. Abraham nih cun a ti. Bawipa nih a timi cu fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi ka i lak law Moriah ram ah va kal law cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai tiah a ti. I hika zawn tiah hin amak ka ti tukmi cu ti zeitluk in dah caan saupi hnu ah Isak cu Abraham nih a hmuhmi a si cu mu. Kum 100 a si hnu ah hi ti ko si ti. Zeitluk khin dah a hei dawt hnga? Asinain Abraham cu a fapa ngeihchun a dawt ruangah Pathian he an i pehtlaihnak kha a rawhter lo ti kha chim ka duh. Ka nolh rih lai. Abraham cu a fapa ngeihchun a dawt ruangah khan Pathian he an i pehtlaihnak kha a rawhter lo. Tahchunhnak ah, hika zawn ah hin Bawi Abraham nih hin Pathian nak hmanh in a fapa hi rak i thim deuh seh law Bawipa hi na pehtlaihnak ah a rak rawk hrimhrim cu. Zeiruang ah Bawipa nawl a ngai kho ti lai lo cu. Abraham nih a nunnak ah hin Pathian nak in a fapa Isak kha pakhatnak ah rak chia seh law Bawipa hi an i pehtlaihnak cu a rawk bak lai cu. Zeiruang nawl a ngai kho ti lai lo cu. Sinain hika hin Abraham cu a fapa ngeihchun a dawt ruangah Pathian he an i pehtlaihnak kha a rawhter lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah a fapa ngeihchun raithawinak fahnak nih khan Bawipa he an i pehtlaihnak kha a rawhter lo. A pahnihnak ah tuak hmanh u law na dawtmi a ti bak ko cu mu Bawipa nih. Na fapa na dawtmi ti ko cu mu. Pathian nih a hngalh tuk ko cu. Abram nih a fapa a dawt tuk ti a hngalh cang a hngalh ruangah cun dakaw na dawtmi na fapa ti bak ko cu mu. Na inn in ṭhawl ti zong si lo. Na fapa na dawtmi ka hlaw ti zong si lo. Ṭhawl ti zong si lo cu mu. Zeitindah a ti? Na khangh lai ti bak si. Tuak hmanh u. Nan calh cio hnga maw nu le pa simi hna? Kei tu cu Bawipa nih fa a ka pek rih lo caah fak tuk in ka khansar thiam men lai lo i ka hin fa pakhat a neimi nan um i fapa pakhat te a neimi nan si ahcun Abraham dirhmun an van i dirter ve law cucu a olmi thil si lai ti cu ka zum bak lo. Ṭhawl ti zong si lo, hlaw ti zong si lo, ṭhawl ti hmanh a fak tuk cu mu. Hlaw ti hmanh khi a va fak tuk cu mu. Cu nak hmanh in cun Bawipa nih a timi cu Isak na dawtmi khi i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai. Na khangh lai ti. Dawt tukmi fapa kha Bawipa nih Abraham fialmi cu na khangh lai ti. A fapa ngeihchun raithawinak fahnak nih khan a fak ko lai cu mu. Nain Pathian he an i pehtlaihnak kha a rawhter hlei lo a mak tuk. Khatluk in na khangh lai timi bia nih khan fahnak nih khan Abraham cu Pathian he an i pehtlaihnak kha a rawhter hlei lo. A fiang tukmi cu dawtmi hna Abraham nih hin a nunnak ah hin a fapa nak hmanh in Pathian hi pakhatnak ah rak chia ti hi kan hmuh khawhmi cu si. Pathian nih a chimmi tuah dingah nawlngeih dingah zeitluk in dah Abraham nunnak ah hin timhcia a rak sinak zong kha hika ah hin kan hmuh. Caang thumnak a thaizing cu zingka tein Abraham nih a la kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun le ah khan kal aa thawh. Zeitluk in dah ti a ca a harmi thil a si ko nain Abraham cu Bawipa bia zulh ding le Bawipa nawl ngaih dingah zeitluk in dah timhcia a rak si ti kha Abraham nunnak ah kan hmuh khawhmi cu si. Zeidah kan hmuh khawh? Abraham nih hin a fapa Isak nunnak nak hmanh hin Pathian bia hi biapi deuh ah a rak chia ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Cu ruangah Bawipa nih a fialmi a tuah khawhnak kha si. Cu ruangah Bawipa nih a fialmi a zulh khawhnak kha si. Nihin ni ah hin Bawipa nawl kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan nunnak ah Pathian bia pakhatnak kan chiah lawnglawng ah priority kan chiah lawnglawng ah a biapi bik a si timi kan chiah lawnglawng ah hin Bawipa nih a kan fialmi kan zulh khawh lai ti kha tuzan zongah thazaang pek le sawm kan duhmi hna kha si. Kha zohhmanh u law dawtmi hna zeitik caan paoh ah Sermi nakin sermi nakin sertu kha sunparnak na pek tikah nifatin te hin na nunnak ah teinak na hmu zungzal lai. Ka nolh rih lai mu. Sermi nakin sertu kha sertu cu Pathian si cu mu. Sermi nakin sertu kha na nunnak ah sunparnak na pek tikah cun nifatin te na nunnak ah hin teinak na hmu zungzal ko lai. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah sermi kha si loin sertu kha sunparnak pe zungzal ko hna si ti kha tuzan zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah hi Bible ka rel ahcun mu nang zong tuzan ah khan hei ruat ve hmanh lu ti ka ruahmi um mah Bible ka van relmi han ka ruahmi cu ti caan tampi ahcun ti Abraham nih khin ti Bawipa a fialmi tuah dingah khin caan ṭha caan rem deuh khi rak hngak sual si law zeidah cang hnga ti khi ka ruat ngaingai. Aw atu cu Bawipa nih a ka fialmi tuah dingah hin caan a rem deuh rih lo. Mu atu hi cu a tlamtling deuh rih lo ti khin Bawipa nih a fialmi zulh dingah Bawipa nih a fialmi tuah dingah nawl ngeih dingah khin caan rem rak hngak sual sehlaw caan ṭha khi rak hngak sual sehlaw zeidah cang hnga ti khi ka ruat ngai. Nihin ah minung tampi khi ti Bawipa nih kan nunnak ah pakhatkhat a kan fial tikah khin mah nawl ngeih dingah khin ti micheu cu caan rem kan hngak cu caan ṭha kan kawl cu mu ke tuah colh nawl ngeih colh hi kan i tim lo cu mu simpit deuh kan hngak tlamtlin deuh kan hngak Nain hika ah hin Abraham nih cun Bawipa nih a fialmi nawl ngeih dingah khan caan ṭha a hngak lo, caan rem deuh a hngak lo. Zeiruang caan ṭha a ra kho ti lo men ti hngalh cu. Caan rem deuh a um ti lo kho men ti a hngalh cu. Cucaah cun nang zong thazaang pek kan duhmi cu ti Bawipa nih pakhatkhat tuah an fial tikah a nawl ngeih an fial tikah caan ṭha hngak hlah. Caan rem deuh hngak hlah. Bawipa nih an fial ahcun tuah colh ko, nawl ngai colh ko timi kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucu a biapi tuk. Caan ṭha hi kan hmu ṭhan lengmang lai ti kan chim kho lo. Caan cu kan uk lo cu Bawipa kut ah ummi si dawtmi hna. Cucaah cun Bawipa nih pakhatkhat tuah an fial te mi bawmh zong si ko seh. Mu zei bantuk paoh va si ko seh Bawipa nih pakhatkhat an fial tikah khin caan ṭha hngak bak hlah u caan ṭha kawl bak hlah u tuah colh nawl ngai colh ko timi kha thazaang pek kan duh hna cun dawtmi hna pakhatkhat Bawipa nih an fial tikah nangmah i zoh hlah Bawipa zoh zumhnak nih cun kanmah le kanmah a kan zohter lo zumhnak nih cun Pathian kha a kan zohter tahchunhnak ah kha Zarephath nuhmei nu zong kha tuak hmanh u law Pathian mi Pathian prophet simi Elijah si ko lo mei Elijah nih khan minu ti tlawmpal an rak ka put tuah ti cu mu tam a hal lo zeiruang ti a har tuk lio caan si caah a van put ning ah khin zeidah a hal rih kha changreu a hal rih. A tawifiannak in ka van chim ko lai mu. Na minu nih timi cu Bawipa kan hleng lo ti. Rawh ciami zeihmanh ka nei lo ti. Atu hi keimah le ka fapa ca te a ummi cucu kan ei dih cun kan thi ko lai ti bak ko. Na Elijah nih timi cu ṭih hlah a ti. Zeitin ti kha ṭih hlah kan chimmi kha va tuah law Keimah kha rak ka pe hmasa ti. Keimah kha rak ka pe hmasa. Cun nangmah na fapa nih nan ei lai ti cu mu. Minu nih khan amah le a ngeihmi a zoh ahcun Pathian mi kha pek dingmi a nei lo. A dirhmun a sining nih cun Pathian mi kha pek dingmi zeihmanh a nei lo. Sinatein Zarephath nuhmeinu nih cun amah i zoh loin le a dirhmun zoh loin le a ngeihmi zoh loin Bawipa a zoh tikah cun Bawipa a zoh tikah cun Pathian mi kha a pek khawh ti kha chim ka duhmi cu si. Kha zumhnak nih cun kanmah le kanmah zeitik hmah a kan zohter bal lo. Kan dirhmun a kan zohter bal lo i zumhnak nih cun Pathian hi a kan zohter peng. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa hi zoh ko hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nangmah le nangmah i zoh ti hlah, na dirhmun i zoh ti hlah, Bawipa zoh ko ti kha, Pathian zoh ko ti kha tuzan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Kha makhate kha zoh hmanh u law dawtmi hna, Pathian nih a kan fialmi kan tuah tikah hin ti a hnu ah cun kanmah thluachuah lengmang hi rak si ko. Cute cu ka van rel ta hmanh lai mu. Cun a rak put hnik lioah khin a hei auh i, "Na kut in changreu tlang khat in rak ka put," a ti. Cun anih nih a thawh, "Bawipa, na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo. Um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei. Cun atu hi ka tlun in ma cucu keimah le ka fapa ca chuannak ca thinghreu pahnih thumte ka khawm hna. Kan ei dih cun kan thi ko lai," ti. Minu nih hin a sining a chimh dih, a dirhmun ka chimh dih, a timi cu kan ei dih cun kan thi ko lai. Cucu a dirhmun nih a chimmi kha si. Cun Elijah nih a thawh i, "Ṭih hlah," ti. "Ṭih hlah, va kal law, na chim bang cun va tuah ko sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum hi tem va ka ser piak law rak ka put cun a hnuah nangmah ca le na fapa caah cun va ser. Zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo," tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih ni tampi an ei. Bawipa nih Elijah nih a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo ti. Pathian nih hin pakhat khat a kan fial tikah tuah a kan fial tikah hin Bawipa nih hin te a taktak la ngaingai tiah cun te thluachuah pek a rak kan duh. Mu thluachuah pek a kan duh caah hin ka nawl an ngai ma ngai lo timi a kan hneksak ta lengmang ti kha tuzan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah Bawipa nih an hneksak tikah hin ṭih hlah, ṭih hlah, ṭih hlah. Zeiruangah Bawipa nih an hneksakmi cu na nunnak ah mu thlarau lei ah ṭhenter an duh, na zumhnak ṭhenter an duh i Bawipa nih hin thluachuah pek a kan duh tik paoh ah hin ka nawl an ngai ma ngai lo timi hi a kan hneksak ta lengmang ti kha chim kan duhmi hna cu si i a taktak a ngaingai ti ahcun te kannih kan rian cu Bawipa nawl ngaih si i Bawipa a rian cu a biakam tlinter bak kha si ve ko i Pathian nih Elijah hmang i a chim ning in cun Bawipa nih a tuah dih ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian cu a biakam tlinter dingah zumh awk a tlak tukmi a si lawng hmanh si loin a biakam tlinter khawhnak ṭhawnnak zong a neimi Pathian a si. Mu. Cucaah cun Bawipa nih pakhat khat tuah an fial tikah khin caan rem hngak hlah, caan ṭha kawl hlah, caan ṭha a ra ti lo kho men ti kha chim ka duhmi cu si. Hei tuak hmanh u law, aho ca poah ah fapa ngeihchun pek timi cu a har bak ko lai cu. Aho ca poah fapa ngeihchun pek timi le khangh timi cu a har bak ko lai cu mu. Cu bantukin dawtmi hna Abraham ca zong hi a olmi si lai lo. A olmi si lai lo, a har ve ko lai. Caan caan ah cun mu Bawipa nih a kan fialmi nawl ngeih hi ti a ol tukmi hi si ve lem lai lo mu. A harmi zong si ko lai ti. A har caan zong um ve ko lai. A ruang cu mu Bawipa nawl ngeih timi cu mah duhnak hlawt lengmang kha si cu mu. E mah cun mah duhnak hlawt timi cu a olmi thil si ve lo mu. Nan sinatein te tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu pakhatnak ah Bawipa nawl ngeih kan Bawipa nawl kan ngeih khawh nakhnga ding cun ti mah duhnak cu rak hlawt lengmang hau mu. Cucaah cun tuzingka Bible kan relmi zong ah khan ti Jesuh nih ahohmanh zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah kha nan i hlawt i nan vailam tahnak kha nan i put i nan ka zulh a herh tinak kha si. Bawipa nawl kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kanmah le kanmah hlawt hi a rak herh peng ti zong kha U kanmah le kanmah kan i hlawt lo ahcun ti Bawipa nawl ngaih timi hi a rak ol lo. Zei ruangah ti hmanh u kan duhnak le Pathian duhnak hi ai lo tawn lo cu a rak ol lo. Tahchunhnak ah khin Norway ah ka rak kal i mah ahcun kan naupa pakhat te kha cawnpiaknak ka neihmi in khan Pathian nih khin a hneksak ka ti lai cu ti a hneksak ti ko ning mu. Mah kha zeidah si ti si cun a thinlung ah khan mirum tlangval pa kha ti Bawipa nih zeidah ti ti cu na ngeihmi vialte kha va zuar law misifak va ṭhen hna law rak ka zul ti cu mu. Nan mirum tlangval pa kha a taktak ahcun ti Jesuh zulhnak caan ṭha tuk a rak ngei cu ti nain mirum tuk a si tikah khan a kal tak siang lo mu. Cu tikah cun Bawipa Jesuh bia a theih tikah a hmai a chia ti ai lawm ti lo ti. A ruang cu a thinlung kha kha a ngeihmi thilri ah khan ti mirum tlangval nih cu a thinlung kha a rak pek tuk ti fiang tuk cang. Nawl a ngai kho lo ti ko usih ti a tuah kho lo. Makha kei te sining law Bawipa nih hin hi mirum tlangval pa bantukin ti na ngeihmi vialte kha hong ka pe dih law hong ka zul tikin hong ka ti ve seh law nawl ka ngai kho hnga maw timi kha ai ruat. Ah kei cu ka ngeih khawh la a ti. Kei cu mirum tlangval pa nih a tuah khawh lomi kei cu ka tuah khawh la a ti. Lama khan thla ar ka camter le siam ha mengku a ka ti lo hoi ka ti. Tlangval si kum 27 si i master kai lio mi si le mah cu cu siang a kai cuahmah lio mi si master kai mi si i Pathian a ṭih mi si Bawipa nawl ngai mi pa te si. Cu tu cu nihin chun cu thawngṭha na chim lio kha mirum tlangval pa kong ka ruat i kei cu mirum tlangval pa bantuk Bawipa nih hong ka fial sehlaw mah tluk Bawipa Jesuh zulhnak caan ṭha kha a sunghmi kha cu kei cu ka sung bak lai lo a ti. Le ka ngai bak lai Bawipa nih a ka fial ahcun ka ngeihmi vialte hi ka pek dih ve lai a ka ti. Le siangkai liomi si ti ka theih tikah khan ti vai ya anih cu tuah khawh lai ta ka hei ti ka lung chung khin mu anih cu tuah khawh lai ta vai tangka ngei lo mi ca i pek dih tim cu ol pah deuh ko caw chim duh mi cu mu ka ka chim duh mi man tlai kho maw tahchun ah khin ting thum ting li ting khat hei ti ko si mu ting khat ngei ting khat a ngeimi caah cu a va har ngai lai nan ti zanga ngeimi hna caah cu a va ol deuh men lai cu mu mah ka chim duh mi si le ka lungchung te khan oh siangkai mi si le vai thongkhat hrawng va ngeih hnga zanga hrawng va ngeih hnga i vai ka hei ti ka hei ruat ma khan ma cu keimah nih ka va ruah mi lawng khi si mu mah nain ka van ruah ṭha mi cu ma cu cu siangkai lio mi si hi zeizah ko dah va ngeih hnga i cu cu vai ka pek ngam tuk la timi cu ti kha ka ruat ma khan thla kan campiak la ka ti le thla ka campiak ah nangmah zong va cam law na nu le na pa zong va chim ve tuah hna tiah khan ka ti. A thaizing kha a rak ra ṭhan a rak ra ṭhan le ka hal keimah nih khan zeizah ko dah na ngeih tiah ka van ti la kei nih cu tu ka chim bantuk ka siangkai lo mi si caah khan zanga thong khat khi a va ngeih mi ka rel a tam bik ah thong hra khi ngei ha maw tiah ka ruat la zeizah dah ka ṭa na ngei ti ka van ti tikah khan vai aw ting khat le thong 12 ti maw mah cu ka ngei ti hi siah zeitin dah siangkai mi nih mah vialte cu na ngeih khawh tiah ka ti le a khi siang ka kai pah khan rian ka ṭuan le a herh lo ah khin tangka ka hmang lo a ka ti ṭha ti tangka khi ka fim a ka ti le ka khuaruah har tuk zeitin dah siangkai lo mi nih mah vialte cu ngeih khawh hnga ka ti le kei nih khan ma cu cu na pek dih ah cu atu le master na kai lio si i vai sianginn ah khin a ummi si caw aw le thla fatin te a sianginn bill siseh cun sianginn bill a va um lo hmanh ah inn a hlan men cu um bak cu mu vai ruah ei man cu um cu mu zeitin dah nei pek lai tiah khan ka van hal la a ka timi cu a sema tutan na crusade hi ka ngai lengmang i te Bawipa nih a nawl ngaimi hna cu a zohkhenh ko hna ṭuanvo a lak ko hna timi khi tampi na thawngṭha hin ka theih i mah ca hin vai bia ka thinlung ah mah tluk i a rak rami cu Bawipa nih a ka fial tinak si lai cu nawl ka ngeih ah cu amah nih a ka khan piak lai i ka ṭih lo ti ka ṭih bak lo ti ka ṭih bak lo ti ka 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 thinlung ummi cu ti oh. Bawipa cungah ti zumhnak an neimi hi an ral rak ṭha tuk. Bawipa cungah zumhnak a neimi hi an ral rak ṭha tuk. Ṭihmi an nei ti lo. Zei ruangah dah Abraham kha Bawipa nawl ngeih awkah khan khat tluk in a ralṭhat i Bawipa nih a fialmi tuah ding kha zei ruangah dah a thaizing ah ai thawh khawh? Ziah khat tluk khan a ralṭhat. Bawipa nawl ngeih ding ziah khat tluk khan a ralṭhat ti a si. Abraham a zumhnak cu Bawipa nih a pekmi a fapa Isak ah um loin petu Pathian ah khan a zumhnak a rak bunh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan zongah hin dawtmi hna, Bawipa ah na zumhnak na bunh ahcun Pathian nih an fialmi tuah ding ah na ral a ṭha lai. Mah khan a ral ṭha tuk. A ralṭhat ning hi zeihmanh thinphang lo. Mah khan ka timi cu ah hi cu thla zong kan cam piak ko lai nan nangmah biakhiahnak si ka ti. Mu lungtho te nawl ngeih hi Bawipa nih a duh ka ti. Kanmah lungtho tein forh chom fial chomnak hmanh khin ti kanmah lungtho tin Bawipa hi a nawl kan ngeih tik Bawipa hi ai lawm tuk. Mu a taktak ahcun ti na fale zong khi mu anmah lungtho te nawl an ngeih cu nei lawm tuk lai. He te na fial chom na forh chom hnu i an tuahmi nak hmanh khin anmah lungtho te nawl an ngeihmi cu mu na lung an i ton deuh ko lai cu mu. Mah ti khan nangmah lungtho tein keimah nih mu vai he a si na pek ding bak si ti cu kan te lai lo ka ti mu hi cu nangmah lungtho te bak in ka ti. Mah khan amah zong kha thla a cam ve i mah khan tingkhat le vai cu thong 12 ma si thong 20 tling deng maw ka thei lo a ṭih cia mu ka philh cang. Nikum ah a cangmi si ko mu, nikum Christmas ah khan a cangmi si ko nain ka philh cang. Nikum ti cu 2024 24 nikum cu nizan dih ni 2024 December ah khin a cangmi si la ret kha ka van thei ti lo mu. Le ma a pek dih a ngeihmi cu tlawmpal ah khan siang ah kal ding si. Ma ahcun a van pek ti bak ah khan ti keimah zong khi eh sia a mak tuk e ka ti khi. Bawipa nih a fialmi a tuah colhmi kha oh atu cu siangkai ka dih tikin a ti lo cu mu, a tak senior si cang cu mu, a donghnak khi si cang cu aw oh khi siang van in lim ta ning lo ka pek lai ti lo cu mu. Caan ṭha caan rem ka hngak hlei lo. Bawipa nih a fialmi a tuah colhmi ti ka hmuh tikah khan ti thla ka hei cam ve keimah zong. Mah khan Bawipa kai lawm tuk ee, na mi midang caah khin na fapa khi mu a nun an i cawn dingmi si lai ca khin kei lawm tuk ee ti khin thla ka cam. Thla ka cam lio bak ah khin Bawipa nih keimah kha bia a ka ruah ve cu ka fa vai Norway tangka kan pekmi kha rel law na ngeihmi vialte kha pe dih a ka ti. Lama khan ka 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 bek te cu ka van kau le Norway tangka laksawng tete an ka ṭhehmi cu ka rel le an anmah Norway thong sawm nga si le a ol lo a van ol bak lo. Ma cu ka lung chung kin ti ziam hi a va pek thulh ka ti. Zei mi va kha va pek thulh pe hlah selaw keimah zong nih pek hau hnga lo. US ah kai kir pi hnga le dollar ah ka thlen nga ti pawl kha ka seih kuin va kha piat dih. Ka seih kuin piat dih. O na khan a ka te thla ka cam ṭhan. Mah khan zei poh sia ka ti. Ah Bawipa na nawl ka ngai lai, nangmah nih pei na ka pek mi si ko cu hi zong hi mu. Cun Bawipa kan pek ngam zah in pei na ka pek ngam ṭhiamṭhiam ko cu ka ti. Mah khan amak tuk ka ka lak le mah khan ca ka ṭial ka ṭial le dollar thong so dollar ngai ca amah nuri thong sawm nga cu ka pek. Ka pek le hei ka thawh le si a ka ti. Si Bawipa nawl ka ngai le Bawipa na khan ko cu a ka ti. Ti makha lawng kha si lo dawtmi hna, makha lawng kha si lo thla ka van cam pek Bawipa nih ka timi cu mah siang a dih bang Bible siang kai se ti. Facang cu an hmin dih cang, a ṭuantu ding an tlawm e. Facang cu an hmin dih cang, a ṭuantu ding an tlawm e. Ka fa ka rian a ṭuan lai, ka rian ṭuan lai, ka rian ṭuantu ding ka kawhmi si. Bible siang kai seh, facang cu an hmin cang, a ṭuantu ding an tlawm e ti. Mu kha zoh hmanh u law Bawipa nih a fialmi a tuah tikah khin te taksa le a herhnak zongah a khan piak lawng hmanh si loin te khuaruahhar thluachuah a co timi te kha te tuzan zongah hin nan sinah tette van khan ka duh. Cucaah cun nihin ah hin nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si timi hi zeitik hmanh ah philh hlah u ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Mu Hika zawn ah hin Bawipa nih Abraham a fapa ngeihchun raithawinak ah a halmi hi Abraham caan a olmi cu a si bak lai lo mu. Fapa le van dawt cukmak mi bak na khangh lai timi raithawinak ca hal timi cu nu le pa nan ca zong a ol lo bantukin Abraham ca zong hin a ol ve lai lo. Bible nih a chim ka ti cang kha mu. Na dawt lomi a ti lo cu na fapa chimh ngai lo pa a lungkhong mi pa mu khi na lungre an theihtertu pa mu na hnawhnak an pe pengtu pa a ti bak lo cu mu na dawtmi a ti cu mu tuak hmanh u ti mu a caan ah cun ti khi fale chimh ngai lo min tam tuk ve le ti a cu tu cun na fa kha ta khan si ti ah a kong theih ka huam lo timi an um cu mu a duh le va si cang ko seh mu tahchunnak ah voi tam tuk te hna an sual rong thong an tlak ah cu a thong an tla van ti va tla pah ko seh kan bawn rih la lo mu bawn rih la lo mu voi tam tuk kan chim a ngai lo mi cu vai va si rih ko seh a a timi kan ton ko hna cu dawtmi hna mu an dawt hna lo si lo khin ti tam tuk harnak an pek ve hna caah khan an si vang ve ka ti lai cu ti an si vang ve tik ah khin ti nain hika ah cun Bawipa nih na fapa na lungre an theihtertu na fapa mi he ei vual lengmang mi a ta bak lo cu a ta bak lo cu na dawtmi a ti na dawtmi ti na dawtmi na fapa tiah a ti hika zawn ah hin te Abraham nih a zumhnak kha Bawipa ah bunh loin a fapa ah rak bunh sual sehlaw a fapa raithawinak ding a ral a ṭha bak lai lo. A fapa raithawi ding ah a ral a ṭha bak lai lo. Abraham nih a zumhnak kha a nungmi Pathian Bawipa a si lo a fapa ah hin rak bunh sual sehlaw Bawipa nawl ngeih ding ah a ral a rak ṭha bak lai lo i a ngai zong ngai kho lai lo. Nan zei ruangah dah Abraham nih Bawipa nawl a ngeih khawh i Bawipa nih a fial ding a fialmi tuah ding mah tluk in a ral a ṭhat ngam ti si ahcun Abraham a zumhnak cu a fapa um lo pi Bawipa pei um cu mah ka naupa te a dirhmun kha zoh hmanh u mu mah a pek dih ahcun zeitindah siang a kai lai sinain zei ruang dah mah tluk in Bawipa nih a fialmi tuah ding ah khan ti a ral a ṭhat Yakhat tluk in a ral a ṭhat le a pek ngam ti si ahcun mah ka naupa te a zumhnak cu a tangka a um lo cu te Bawipa a pei um cu. A ngeihmi a tangka a chawva khan a zumhnak a chia lo. Bawipa ah khan a zumhnak a chia. Cucaah cun dawtmi hna, na zumhnak hi Bawipa nih an pekmi a chia hlah. An petu Pathian ah na zumhnak cu na chiah hrimhrim a hau. Cu lo ahcun ti Bawipa nih an pekmi thluachuah na zumhnak na bunh ahcun lakpiak na si tikah khin na lung a rawk la le Pathian hmanh khi na hlawt khawh. Cucaah cun dawtmi hna kan zumhnak hi Pathian le a bia lawnglawng ah bunh hna u si ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih a kan pekmi kan zumhnak chia hna hlah usih. Petu Pathian cungah hin kan zumhnak chia hna usih. A kan lakpiak hmanh ah a kan pek ṭhan khawh cu. Bawipa nih a kan lakpiakmi hmanh hi a kan pek ṭhan khawh cu. Mu. Cucaah cun kan zumhnak hi petu Pathian ah a bunhmi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ya hika zongah a fapa cu a pek ṭhan ko cu ta. Kha zoh hmanh u. A hal ko cu mu. A hal nain Bawipa nih a pek ṭhiamṭhiam ko cu. A fapa can tu ah khan Bawipa nih tu tukawng tu kha a khan piak timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, kan hngalh a herhmi cu kannih kan rian cu Bawipa nawl ngeih kha si i Bawipa rian cu a biakam tlinter kha si ti kha chim ka duh. Cu hnu ah Genesis dal 22 cang khat te kha ka rel ṭhan lai mu. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham ka hneksak i Abraham tiah ti Abraham nih Bawipa a ti na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti. Mah Bawipa na chimmi bia ka ngai ko timi a sullam te hi ka van chim ta lai mu. Na chimmi bia ka ngai ko timi cu timi a sullam cu zeidah a va si ti si ahcun ti Bawipa nangmah ta ka si hi ka ah kum ko Abraham nih a ti duhmi cu mu Bawipa kei cu nangmah ta ka si ti nangmah ta ka si hi ka ah ka um ko Nangmah sinah ei pumpe cangmi ka si. Nangmah nawl ngeih dingah na fialmi vialte tuah dingah hin mu commitment a tuah cangmi ka si. Ei pumpe cangmi ka si. Nangmah ta ka si cang. Nangmah ah ai pumpe cangmi ka si. Cucaah cun na ka fialmi paoh ka tuah lai ti hi ei khat cu. Bawipa hi ka ka um ko timi nih a langhtermi cu Bawipa kei cu keimah ta ka si ti lo. Keimah hi keimah ta ka si ti lo. Nangmah ta ka si cang. Nangmah ta ka si cang. Nangmah ah ai pumpemi ka si cang. Commitment a tuahmi ka si cang. Na ka fialmi paoh ka tuah lai. Kal na ka tinak paoh ka kal lai. Tuah na ka timi paoh ka tuah lai ti kha dawtmi hna a chim duhmi cu si. Abraham cu Pathian nih a fialmi nawlngeih dingah tuah dingah khan timhcia tein a rak um. A nuammi a caah a si pek ah, a caah a harmi a si pek ah cu vialte zulh awk le tuah dingah cun timhcia a si ti kha Abraham nunnak kan hmuh khawhmi cu si. Nihin ah minung tampi cu Bawipa nih kal a kan ti hmanh ah khin kanmah huamnak lawngah kal duh phun kan si cu si ko lo maw? Nihin Pathian nih hin cu ram ah na kal lai ti hmanh ah a kal huam lomi kan tampi cu mu. Tahchun ah Jonah zong kan ti. Nihin pei a kal ti ko na lo diam Bawipa nih a ka hmu ko la lo ti nak ah ai mer diam ko cu mu. Zeidah ka chim duh dawtmi hna mu. Nihin ah hin caan tampi ah cun ti Bawipa nawl ngeih zongah a khin ti kanmah nih kan huammi lawngah hin Bawipa nawl ngeih kan duh cu. Kanmah nih kan kal huamnak lawngah khin kal kan duh cu. Kanmah nih kan duhmi lawngah khin Bawipa nawl ngeih hi kan i tim cu. Nain tahchunhnak ah na huam lonak hmun ah Bawipa nih in thlah selaw teh na kal lai maw? Na caah a fakmi thil khi va siseh an fialmi khi na caah a harmi na caah a fakmi thil khi teh siseh law na tuah lai maw na zulh lai maw timi kha si cu dawtmi hna na caah a nuammi lawng si lai lo cu Bawipa nawl ngeih timi cu ti na caah a nuammi lawng si la lo hi mu kal na duhnak lawng ah si te la lo hi kal na duh lonak zong ah um te lai hi Isaiah nih cun Pathian nih mu kha Isaiah del ruk sa ko lo ma ka van kau ta hmanh lai mu. Kai pat lo ahcun ti. Okay. Isaiah dal ruk caang riatnak. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. Isaiah nih cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah le. Na ti kho ve hnga maw dawtmi? Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka thlah lai timi hi thei ve law Bawipa keimah ka kal lai ka thlah tuah tiah na ti kho ve hnga maw? Chim duhmi cu nangmah na duhnak lawngah si loin na huamnak lawngah si loin na huam lonak ah teh Bawipa nih in thlah selaw na kal lai maw? A nuamhnak lawngah si loin a harnak ah teh Bawipa nih an thlah selaw na tuah lai maw, na kal lai maw timi kha biahalnak cu si. Zoh hmanh u, Abraham Bawipa nih a fialmi hi a ca a olmi thil si lo hi mu. A harmi si hi aw. Nihin ah minung tampi cu ti laksawng hmuhnak hmun lawng hin kal kan huam cang. Tangka hmuhnak lawng. Tangka hmuhnak lawng. Okay. Mi nih cawisannak hmun mah bantuk lawng ah hin kan kal huam cang. A harnak hmun ah kan kal duh ti lo. Mu zeihmanh tangka hmuh lonak hmun ah kan kal duh ti lo. Fak pin hi cu fak pin Pathian rian ṭuan tu kan si zong kan ruah ṭhan hau. Sunparnak va hmuhnak lawng, cawisannak hmuhnak lawng, tangka hmuhnak lawng, zeizah dah nan ka pek lai, mah lawng ah ka sak lai ti bantuk. Conglawmhnak hmun lawngah kal duh, a harnak hmun ah kal duh ti lo kan um ve sual ahcun aho paoh kan si ah kan nunnak hi kan i hlathlai a hau ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah tuzan zong ah hin dawtmi hna nang le kei zong Bawipa ta kan si cang. Amen. Jesuh nih a thisen in a kan cawk i a kan tlanh i a kan khamhmi kan si. Na nunnak hi nangmah ta si ti lo. Nangmah nih na nunnak hi nei, nei ngei ti lo. Bawipa ta na si cang. Cucaah cun Bawipa kei cu nangmah ta ka si. Nangmah sinah ai pumpe cangmi ka si. Cucaah cun na ka fialmi paoh ka tuah lai tiin thla cam ve hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A nuammi lamhruainak zulh lawnglawng ah timhcia a simi si loin a nuam lomi hmun zongah Bawipa nih a kan fial ahcun tuah ding kal ding in timhcia si hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, cucaah cun tuzan ah hin ti thla kan cam dingmi cu Bawipa ka lungthin ah hin ti nangmah nawlngeih duhnak in khahter ko ti kha thla cam hna usih. Bawipa ka thinlung hi nangmah nawl ngeih duhnak in khahter ko. Bawipa Jesuh mu na bia tuahtu si ka duh. Mu na bia a tuahtu si ka duh ti zong in ti thla cam ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha zoh hmanh u law dawtmi hna nangmah nih Bawipa nawl na ngeihnak thawng hin na tefa tiang thluachuah an co lai. Cucu Bawipa nih Abraham sinah a chimmi si. Zeitinti van i arfi zat le rilikam thisa zat khin tefa kan pek lai. Na tefa hna nih cu an ral kha an tei hna lai. Cun vawlei cung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantuk thluachuah kan pe ve ti an ka nawl lai ti. Hi vialte hi nangmah nih ka nawl na ngeih caah a si lai tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah pakhat nawl na ngeihnak thawng hin na innchungkhar vialte na tefa tiang in ke fa par chin tiang thluachuah an co lai ti philh bak hlah. Cu tluk cun nawl ngeihnak thluachuah hi a ngan tuk. Mu Bible nih ti ma ca chan thong khat tiang hmanh ti cu mu Deuteronomy dal sarih cang kua van kau ta hmanh usih. Deuteronomy dal sarih cang kua. Cucaah Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah u. Amah cu zumh awk tlak Pathian, amah a daw i a nawlbia a zulmi hna sinah chan thong khat tiangin bia a kam i a fekmi dawtnak a ngei. Hallelujah. A mak tuk. Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah. Amah cu zumh awk tlak Pathian, amah a daw i a nawlbia a zulmi hna sinah chan thong khat tiang in bia a kam i a fekmi dawtnak a ngei tiah ti. Chan thong khat tiang bak si ko. Cu tluk in nawl ngeih thluachuah hi a sang bikmi si. Chan thong khat tiang a ti. Cucaah cun dawtmi hna, zeitindah Bawipa nawl ka ngeih khawh lai ti lawnglawng ruat hna usih. Bawipa nih a ka fialmi hi ka tlolh sualmi um maw ti tiang i hlat hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Cun dawtmi hna, aho paoh kan si ah Pathian hawikom si hi kan duh dih lai ka zum. Dawtmi hna, sal in hawikom si ve hna usih. Kannih cu Pathian nih a kan kamhmi, a kan tlanhmi a sal mu kan si mu. A sal in a hawi si ding kha kan i tinh awk cu si. Amen. Cucaah cun zaangfahnak tein a donghnak ah Johan thawngṭha dal 15 caang 14 kha van kau ta hna usih a donghnak ah. Johan thawngṭha dal 15 caang li. Johan thawngṭha dal 15. Sorry, caang 14. Johan thawngṭha dal 15 caang 14. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Johan thawngṭha dal 15 caang 14. Jesuh nih kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Chim duhmi cu ka nawl nan ngeih ahcun, ka chimmi nan tuah i nan zulh ahcun ka hawile cu nan si tiah ti. Cucaah cun Abraham cu Pathian hawi tiah auh a rak si. A ruang cu Bawipa nih a fial i a tuah i nawl a ngaimi si caah khan Abraham cu Pathian hawi tiah auh a si. Nang le kei zong Pathian hawi si kan duh ahcun amah nawl a zulmi, a nawl ngaimi kan sinak thawngin Pathian hawikom kan si kho ve. Kan dihlak ta Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.